Sandi naitugdi dugar budi. Sandi hake norok mannai, naitugdi hake norok nuknai. Dugar budi hake norok phiogui rejaknai. Tamni hingke sannai borok bo mano, naitugnai borok bo nugo. Tei dugar bunai borok bo phiogui rejago. Tamni hinba busaruti sanke holong siki renai abutui bufa norokni bisingo sabatong ebake a sanke chibuk renai sabatong. Gothar Bible-ni Matthew Kotma kaham bijapni chapter 7 verse 7 no suimani okok ahaino hirengya abo haikeno ohani busarok eba diprasarok sal kolokma bisi kolokma rombui baithangni kok borok ebake mani kok ohani asaimani kok borok no muthangui naraknani bagui kok borok kok bai rungsrungui ohani thinang no ebake tiprasani thinang no jungsasa khlainani bagui choba khlai phayu tei khlai bo tongo busukse birman mankha keboba langma arikha keboba thui kosokha tei busukbo tamoba kepalo man nani tongkho tai klaina tongkho saimania ohani busa dipra sarokni langmao subrayong kaitor simisi siwo koke omose takokte bukhoksom sannai boroke sanimang tongjawo naituknai boroke naitukmang tongjawo dogar bunai borok mo dogar bumangno tongo dofani bagui hani bagui laibumani bagui sakno yaphari thuinai thuino ma tongo phia 14 লাখ তিপ্রা সাও কিসা বরকসে বেবাকনি 응ৈ বিরমান মাनै তংমানো নুগৈ বাইথাংनि দফা তিপ্রা সারকनो बोखा गेलेया चबाव लगिरनानि गरै लगिरिनाय गरै अमसे चिनि दफानै जतनिस्लाय फान गरै गंमानि चबानि मांप्लेनो सिमि नायै नगो आचुगै क कतर सावै कमेन्ट खलायै सिलायो आंबो सापोर्ट tongo tipra salongli obo hai rok phia omotui comment simi suima bai simi baithang chobawo nongkhorei thangyakhe nini comment le tamo samung chuknai ba 100% tipra sawo 80% chobani kholawo nongkhorei thangkhe chobani mangpili laibuma suijagei thangkhamun yadiba tabukni hai joba ni halogo dofani thinango mungsa asana kरै khoroksa nongkhorke tei khoroksa nahari tongo bo thangke tei khoroksa achugui tongo omo tamoni choba bobo hai choba khaponi takukte bukhukson nungkuboino nini mani kokno jungsa sawo tisanani muchungkhe eba roman script mannani muchungkhe watini molot tui lomsawi tui torma haike chobani kholawo bebak no nongkhordi tei dofani tifang rok nobo okok ang sanani muchungo chobawo bajanani sekang eba chobani sal chongma sekang ungli ephano talsasik romoi awai khlaidi dofano ragdama khlaidi tiprasano chini o tiprasano chobani jorawo bas malkhungo dawi tlangnani tipra hawo asik jora police ni malkhung krikho chobani borokno arrest khlaiei chobui tonjaknai asik nokhla kotor tipra hawo krikho tomung jeng pal baksake salchani salo joto tiprasa chobawo nongkhorke o obohai laibuma suijagei thangnai okokno poito khlaidi hambai jotrono
baithak jora khnai tongmani bagui